Efo unrhyw fath o sgwennu sy'n rhannu gwybodaeth neu roi newyddion, y peth pwysig ydy meddwl sut mae'r darllenydd yn derbyn a defnyddio'r wybodaeth yna. Felly ar y we, mae hynna'n golygu allwn fod yn darllen falle ar ffôn symudol, neu mewn tren, yn y dafarn, neu mewn rhyw 5 munud bach brysiog yn y swyddfa. Felly ar frys a gweithiau wrth symud. Felly mae'n rhaid i drefn y stori helpu efo hynny. Rhowch benawd clir di-nonsens i ddangos beth yw'r eitem neu'r stori. Nid rhywbeth clyfar, ond rhywbeth clir. Anelwch at gael hanfod y wybodaeth, holl bwyntiau pwysig y stori ar un sgrin, mi allai manylion ddilyn. Defnyddiwch is-benawdau i helpu darllenwyr i ffeindio'r pethau diddorol. Os ydy hynny'n addas, defnyddiwch lythrennau crua a llinellau o dan eiriau pwysig. Os oes yna lawer o ffeithiau, defnyddiwch bwyntiau bwled a dyfeisiadau tebyg. Os ydych eisiau i bobl wneud rhywbeth, rhowch gyfarwyddyd clir. Felly'r peth mawr i gofio cyn sgwennu ydy rhowch eich hunan yn sgidiau'r darllenydd. Be fyddai'n gweithio iddyn nhw?